Cun a kan bawmtu hna, Pathian nih rak thlahmi hna ca thlacam piaknak, thluachuah hal piaknak hi bantukin nan tuahnak ah kannih HRC zong nan kan sawm ve caah HRC min in lunglawmhnak ka chim dingmi kha hmasa bik ka van chim ka duh. E program zong kha ṭha chin ka van thei deuh bak lo i kan u Tluang Ceu nih Pastor Tluang Ceu nih Rangoon ah ka chawnh i kha a ka thar Pathian sin apnak ah HRC in kan sawm ve kha biachim ding hna an kan ti ma kha kha nang rak chim te a ka ti. Cu cu ka van theih chommi khi si. Zei si zongah ka lawm tuk timi kha van chim ka duh i nihin ni hi bantuk i Pathian sinah lunglawmnak caan ṭha kan neih nak hmun ah kan ram kan hruaitu kan cozah ṭin cang hna man selaw Hluttaw Ukatha Pu Zo Bawi siseh kan Chief Minister Salai Lian Luai siseh hika Sipin Vuanci Salai Isaac Khen siseh hika kan u Upadi Cho Sani Thang Cung siseh cun cozah lei in pine kan hruaitu myone kan hruaitu nan zapi cung le hika hmun ah sawmmi a rak chuak khomi khuanu khuapa nan zapi cungah siseh cun hika Hakha thar a ummi nan zapi a rak chuak khomi cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha von chim ka duh. Cu lawng si loin a luan ciami cozah nih khati har kan ton lio ah kan nu le kan pa cu anmah an si i nu le pa dirhmun dir in an kan cawi, an kan pom, an kan hlawm i nihin ni dirhmun tiang hi a kan phanpitu cozah hlun, cozah a kan hruaitu kan cozah hna nan cung zongah lunglawmhnak chim ka von duh fawn. Cu lawng si rih loin cozah hlun nih an tuahmi kha a tlam a tling cuahmah ko nain an cozah nih a von deih ve lo tikah tlawmpal a tlam a tling lomi zong kha cozah thar nih ṭuanvo vun i lak in an vun i khen i an vun i khin i nihin ni tiangah cozah thar zong nih hika kan chief minister le kan vuanci pawl zong nihin ni tiangah ṭuanvo an kan lakpiak an kan zohkhenhmi cungah lunglawmhnak ka nei timi zong kha ka van chim chap duh. Cun hi harnak kan ton lio ah ramchung ramleng in kan Chinmi zapi vialte nih siseh kan Laimi vialte nih cun zum lotu hna zong nih Kawlram pumpi in kakip hmutkip in an ra i an neihchiah an phaisan siseh neihchiah chawva lawng si loin thilri zong in siseh anmah pum hrimhrim zong in an rak ra hna i Halkha kha bantukin bawmhnak a kan petu an zapi cung zongah HRC min in lunglawmhnak ka rak chim. I pakhat te mah vial cu lunglawmhnak a si selaw ka biachim thiammi international pawl nih an chimmi cu biachim a thiammi biachimmi minute pathum ahcun chim khawh dih ding sin te. Sinain tuzing caan ah hin biatawi chim an te topic an kan pe lem lo, biatlang an tarpiak lem an kan tarpiak lem lo i international level cun minute pathum ahcun ka dih men lai lo. Sinain a tawi khawh chung khan biatawi ti ca ka van chim ko lai. Hika kan bulletin kan zoh tikah biatawi chim hi panga an kan thiah, phung chim in paruk va singa e panga hman kha minute pathum cu ai fon hman ah tam ngai cang cu mu ka kha si. A zei si zong ah kha international level cun minute pathum panga cun a chim zong ka chim kho men men le lo timi te kha ka van chim duh fawn. E nizan cun nizan ti ni ah kan cozah hin workshop kan nei i mai an kan chim mi te tua tu chun caan ah van chim ka duh mi cu mati July thla ni hlei ni 31 hrawng i Halkha kokek harnak kan rak ton lio ah khan bia rak thangmi zei dah si ti ahcun nan theih cio kan theih cio mi cu Halkha ah Chin Myuta na na Chin Myuta ne lio ah cutin khatin an rak tuah ruangah Halkha hi a rawk. Pathian nih dan a tat hna hei ti bantuk pawl kha be be chok vai biathang kha tampi a rak um i mah kha kha naite workshop kan tuahnak ah an chimmi te kha nihin ni ah hin a si lo timi kha cun chim ka duh. Zeicahtiah cun mautam hi kum 50 voi khat a mautam ti si. Cu bantukin El Nino an timi hi Tabawa aa thlenmi mu kan Tabawa a phoh pianmi hi kha bantuk khan a si ve ti si. Mah caah cun kha bantuk tu kum kum thong hnih le kum 15 kha El Nino makha kha caan kha si ti si. Kha bantuk caan ah zeidah a chuak tiah cun vawleicung pumpi ah hin thil a si tawnnak ah khan thil si loin a si tawn lonak hmun ah khan thil kha bantuk tabawa phohpian mu kha mu thil a si lomi kha tampi a chuak e an ti. Ma cucu naite khan an chim i mah khate kha tuchun caan zong van chim kan duhmi hna si. Halkha kan rawmmi kha Pathian nih dan a kan tatmi si lo. Vawleicung tabawa El Nino makha kum thong hnih le kum 15 vawleicung pumpi kan tonmi ah khan kannih kha Laitlang kha kan tong ve mah khan fak ngai in kan tonmi tu a si ko timi te kha tuchun caan zongah mah te cu van in chimh ve hna van in share ve hna ka duhmi hna a si. Pathian nih dan a kan tatmi a si hrimhrim lo timi te kha mah te kha van in chim ka duhmi a si. Hi caah cun biatawi chim an ti bantukin biatlang tar kha um lem lo i nihin caan ah hin kan zapi te in thazaang i lak hna usih law ti i biatawi chim ka duhmi cu ka chim tawnmi cu Laimi hi aa porhlawmi miphun kan si. Kan i porhlawtnak cu zeitindah langh tiah cun sathah hei ti bantuk in mu din le ei thah Pathian kan rak bia zu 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 dah in mu bawi lam hei ti bantuk in cakei fim hei ti bantuk pawl khan Laimi hi kan sining khi aa porhlawmi minung khi kan rak si. Cucaah cun nihin ni zong ah hin tuzing caan zong ah va chim ka duhmi cu kha bantuk kan lungput kha nihin ni hin Laimi nih hin ṭhum ve cang usih law kan lungput hi thleng ve cang hna usih timi te hi nihin caan han chim ka duhmi si. Ma cu zei ruang ah ka chim ti ahcun Mirang hi kan uar hna i kan i zohchunhmi hna an si. I Mirang pawl hi kan i zohchunhmi hna an si i cucaah cun Mirang pawl an nawl hi cawng law hna usih timi hi tu tuzing caan han chim ka duhmi si. Ma cu zeidah kan i cawn dingmi si Mirang pawl kan i cawn dingmi zeidah si ti ahcun annih cu aa porhlawmi minung an si lo. Hei ti ko seh. Zeicah nupi ṭhit pasal an nei tikah sa kha tor le cheng a thatmi an si lo. Hotel ah tarin ca nan hmuh lai, TV ah nan hmuh lai, Facebook ah nan hmuh hna lai. Vawlei cungah minthang thang hna nupi an ṭhi, pasal an nei. Hotel ah biakinn ah hawikom dawtmi 45 te an sawm hna i Pathian sinah a lehthahnak an nei i mati cun an ṭhitumnak kha si ko. An kha hna nih khan vawlei cungah mirum an si ruangah minthang an si ruangah ei cawk lo san that lo, ei cawk lo minung an ko hna lo. An kawhmi hna cu an sawmmi hna minung 45 te he khan hotel ah biakinn ah thlacamnak an neimi te khan puai tuahmi an si. Cu bantukin kha hna pawl mirang hna kha khati lung pui lungputnak a neimi an si tikah aa porhlawmi an si lo. Mah ca khan kha bantuk kha mirang hna kha an nawl he cawn lawlaw na si ti nihin ni an ka van ka van chim duhmi a si. Sinain khan hna kha vawlei cungah cuka cun mangṭam a tlum e, cuka cun thlichia hrang i cuticun inn le lo vialte a rawk dih e, cuka li a hnin e ti TV an hmuh tikah tarinca an hmuh tikah vawlei cungah kha thilri um tikah kha hna pawl kha an neihchiah kha kha bantuk caan ah khan an hman. Annih cu kha bantuk caan ah khan annih cu an neihchiah le an rumnak kha sathahnak nupi ṭhit pasal neihnak le thlacamnak sawsawh ah an hmang lo. Annih Pathian an thangṭhat ah thlacamnak cu Pathian sin ah thlacam a khat ko tlawmte sin tlawmte he Pathian sin thlacam zong tampi Pathian thlacam a khat ko an ti tlawmte an tuah. Asinain annih an chuahnak cu kha bantuk thlichia a hrangmi lihninhnak a tongmi cuka harsatnak a tong tiah an timi hna vawlei cung i harnak a ton tikah khan annih cu an chuak i kha caan ah khan an neihmi an chaw an va an neihchiah khan chuah. An phaisa tampi in an hlut hna, an phaisa tampi in an bawmh hna. Cuticun rian a ṭuanmi an si. Cucaah cun nihin ni ah hin kannih zong Halkha hin kan ton bal lomi kokek harnak kan ton ve tikah ka chim cang bantukin kan lungput kan lungput kan kan kal ning kha thleng ve cang usih law Tua kan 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 ṭha pa nih a chimmi te ka lawm ngaimi cu kannih zong hika hmun in mi a bawm kho ve mi harnak a tong cangmi kan si, mi kan bawmh khawh ve nak hnga tiah a ti. Mah ka lawm tukmi si. Cucaah cun nihin ni ah Halkha a ummi Halkha khuami kan zapi te kan Chinmi kan Laimi vialte hna zong nih din ni ah kan lungpumh thleng hna usih ti ka duhmi cu atu ah Mirang kan uar hna, uar lawlaw hna usih, an nawl i cawn lawlaw usih. Kan nupi ṭhit kan pasal neih caan ah cun ani a tlung i ani a tlung i satha hei ti le thlacamnak kan tuah ka fa birthday kan tuah cu ti kha bantuk birthday sawh le bantuk kan tuahnak khan tampi sa that ti hna hlah usih, ei cawk loin thil tuah ti hna hlah usih. Kha kan lungput kha ṭhin hna usih law nihin ni thok cun Halkha zong harnak kan tong ve cang i harnak hi zeidah a si? Zeitindah mi vialte nih ramchung ramleng in zum lotu hna zong nih zeitluk in dah an kan bawmh, zeitluk in dah an rak kan zuan hnawh kha kan ton cangmi kan experience te kha philh loin cucaah cun kannih Halkha i a ummi kan zapi te nih hmailei ahcun nihin ni ah Pathian sinah Halkha thar apnak kan tuah i Pathian sinah thla kan cam cang, Pathian sinah kan ap cang. A kan hlutu hna ca zong ah thla cam hna usih kan ti, thluachuah al piak hna usih kan ti. Cu bantukin kannih zong nihin ni thok cun mi hi bantuk thah le eidin sawsawh si ti loin kan pawngkam ah ahodah bawmh a haumi an um, khoika dah thlichia a hran, khoika dah innkang um, khoika dah lian hin, khoika dah tilian um, kha bantuk ah caan tu ah khan kan nih Halkha hi kan zat ven kutchin kan neihchiah kan chawva hi hmang ve cang hna usih timi hi kan sawm duhmi hna si. Tampi lunglawmhnak kan nei. Tuzing caan ah hika lung lungphun kan phun. Hi kan lungphunmi zong hi Jacob nih a khualtlawnnak ah a riahnak ah a tlinmi lung kha a rak phunmi kha a mang ah a umnak hmun kha vancungmi an ṭumkainak hmun a si ti a hngalh ruangah aa tlinmi lung kha Bethel ah Jacob nih a phun ti kha kan hmuh. Cu bantuk ah tuzing caan ah kan tuahmi kan lungphun zong hi vancungmi an ṭumkainak lungphun si hram ko seh timi te kha chim ka duh. Tampi lunglawmhnak ka nei, ka lawm. Nihin ni hi kan i lawmh ni zong a si i kan ngaihchiat ni zong a si. Kan ṭah ni zong a si i kan ni ni zong a si. Cucaah cun nihin ni cu kan dihlak hmanh in bia chim a si ti ka duh. Mui cariak tiang i nuam a si, bia chim a si ti kha ka duhmi si. Tuah thawngṭha bia zong suimilam pahnih chung zong pathum chung zong chim ko seh. Nihin ni cu zan khua mui ko si ti kha chim ka duhmi si. Hruh kan va co khum ah, fim kan va co khum ah, nihin ni cu kan duhmi paoh kan chim lai i thangchiat muihrutnak a va um zongah a chimtu palh si ko seh. Kan va fim zongah a chimtu thangṭhat si ko seh timi kha chim ka duhmi si. Kei hi midam lo ka si caah bia ka chim tikah rang te chim ka duh zongah ka chim kho lo. Cucaah cun nan thinlung nan ruahnak khan rak ka bawm ve u ti kha vun chim tak ka duhmi si. Hakha miphun hi kan tuanbia kan zoh tikah Diasporas miphun kan si. Reverend Thawng Hung nih cun Abraham tefa cu kanmah hi kan si a ti. Vawlei cungah khuaruahhar thil pariat a um. Cu chungah Hakha miphun tuanbia hi khuaruahhar thil pakhat ah ka chiah ve, pakua ah ka chiah. Zeicahtiah mi vakvai phun kan rak si. Mi pem phun kan rak si. Um siksek kan ngei lo. Hmasabik kan rak chuahkehnak Chinlung tlang a si. Chinlung lungkua a si. Cucaah cun khuazei miphun dan an si an ti ahcun Chinlung miphun kan si kan ti khawh. Nihin ni ah Chinlung University Festival an tuahmi hi tuah phu si. Hi kan fale sianghleirun nih an tuahmi hi tuanbia ṭha si. Nizan zong an tuah. Mizoram ah Champhai District Zokhawthar timi Ṭio chak ah an tuah. Vui thumnak. Cu chungah telmi hi Kachin, Chin, Bawm, Bangladesh, Naga, Kuki, Thado, Mizo kan i tel dih. Cucu Chinlung chuak kan si. Chinlung in Tibet ram ah kan ra. Tibet in Hukawng ah Hukawng in Kachin ah Kachin in Vahram lei ah kan rung i a su chin an umnak pi Minbu hrawng ah kan rak um. Cu hnu cun kan hung pem ṭhan i Chindun Valley ah kan hung pem. Chindun Valley tu Suaibu hrawng, Pakangiang u hrawng ti bantuk ah kan hung pem. Cu hnu in Kale Kabaw ah kan pem ṭhan. Kale Kabaw in Varung ah, Varung in Simpi ah, Simpi in Lailun ah, Lailun in Zotlang ram ah, Khuarua ah, Khuarua in Thlanrawn ah, Thlanrawn in atu kan umnak Phailenzawl ah, Phailenzawl in Mualzung ah, Mualzung in Hakha, Hakha na tu Hakha thar ah tam tuk kan kan pem. Cucaah cun Daiphorus kaa khat ah reprai in khua sa lomi a vakvaimi miphun kan si. Kan tuanbia zoh tikah Tuluk miphun nih kum 4000 chung an tuanbia an chim khawh. Judah miphun nih chanrelnak an ti i an miphun tuanbia Abraham chan in nihin ni tiang an chim khawh. Kan Chin miphun kan Hakha tuanbia hi hnulei thil kan hei cuan a si ahcun reprai tein a um ko. Aa pehtlai thliahmah ko. Cucaah cun Hukong Valley nan an rak umnak kan zawt si cun zachum le darbawm in kan thawk a si ahcun kum 400 kum 500 ah zachum le darbawm an rak si. Zachum le darbawm hnu ah zahul le zathang a si i zathang cu Kachin miphun hringsortu si. Kachin le Laimi Chin hi unau kan si. Zahul nih Zapial a hrin. Zapial nih Zaṭhio hrin i cu Zaṭhio chan ahcun AD 600 in 650, 639 Manipur he i bawm in Jesu an rak lak. Cu hnu cun an hung i Zakil chan ah vahram lei ah an kal. A su chin timi pawl he hmunkhat ah an rak um. Zakil in Zaluai chan ah cuka ṭhiamṭhiam ahcun an rak um i Zaluai in Thilhum timi atu kan phun min hi hlanpi a rak um cang. Mi na kher lengmang aa kher lengmang mi si. Kan tuanbia hi aa pehtlai tuk. Kan pu kan pa hna kan u le hna a kawltu tuanbia ṭialtu hna hi ka thlasak tuk hna nihin ni. Kan hnulei tuanbia pehtlai tein an ṭial khawh dih. Zapial chan ah a su chin he kan i ṭhen i kannih hi cunglei ah kan hung kai i thilhum chan ahcun atu Kale Kabaw hi kan hung phan. Hi lio ah Sian Sawbua Minci Suasoke uknak tangah a rak um Kale Kabaw hi. Cu i Beyin Khan kan ti lai cu Citawng Ngiu nih a rak kan uk i Nando a rak sak tikah Laimi cu rianṭuantu ah an ser hna i an kutdong hmanh a rak tan hna. Cucaah cun an celh lo i atu Laitlang ah an hung tlun hi a si. Cucu tinthluk chan a hung si cang. Cu tinthluk nih Zotlang ram a hun phanh hi AD 1150 in 1200 karlak si. Tinthluk cu Zotlang ram ah a thih tikah a fale pahnih Ṭio Hlei le Hluan Sang nih ram uk bawi an ṭuan. Cuka cun thlanrawn ah thlanrawn in an i ṭhen cio hna i atu Cinkhua ti bantuk, Hranhring ti bantuk, Aive ti bantuk khi khuahlun ngaingai an rak si ve. Hakha he kan chan aa zet nawn. Cuka cun Ṭio Hlei le Hluan Sang nih cun Phailen zawl ah an ratpi hna. Cuka cun Ṭio Hlei cu a nau Hluan Sang nih a hmuat. Cu hnu ah cun mual zung ah inncalo ah an i ṭhial. Inncalo in atu Hakha an i ṭhial khi 1417 a si an ti. Cucu Burma Encyclopedia Volume 13 page 435 ah Myanmar suaisung cian ah an ṭial. Cutiang cu Hakha a sinak a si. Thlangum hi Khenglawt bawi nih a rak tlakmi Bawm Hrawng nih a tlakmi a si. Kodawn khi vei Nguntual chung Lian Dun nih Farfual khi Lian Khuai Sangpi chung That Cin Hrin Innral khi Thla Ceu Van Hei Chakum khi Dar Khua Ral Ralvung nih a tlakmi a si. Cu lio ah station ti um lo. Khuathar khuahlun ti um lo. Hakha bak kan rak si ko. Dawrhlun ti um lo, dawrthar ti um lo, Kala ti si dawrhlun khi. Zeicah vawleicung ralpi pahnihnak lio ah India lei in Brigadier Tekir nih a rak ratpimi hna an rak si. Pawṭa an suaimi hna. Cu lio ah annih cu sehṭhit an thiam, cun Tuluk an ra, lehtama an thiam, kan rak zoh hna, kan khuaruahhar tuk. Cucaah cun Hakha bak kan rak si. Khuathar ti um rih lo. Khuathar hi Lian Nawn san ah an rak tlak mi si. Dawr hlun ti zong rak um lo, dawr thar ti zong rak um lo, Kala ti si ko. Annih nih khuachung an kan ti. Khuachung hi kanmah nih kan i sakmi si lo. Kala nih an kan sakmi a si. Khoika dah na kal lai ti tikah kala ka leng lai kan ti ko. Pidawta khi Pidawta khet a rak si i Unu chan ah ṭaihṭalung ka ṭachin kan in pek hna lai. Kanmah me kan pe u phasabala an ti lio ah Pu Huat Chum nih a rak tlak i Pidawta, Pidawta khet, Pidawta tiah an rak timi a si. I cucu a tawinak in chim ka duhmi. Hi bantuk rawhralnak kan vung ton tikah kan Hakha khualhlun kan pu le kan pa le hna an rak tlonlennak, an rak sunparnak hmun le hma ka vun hmuh tikah ka lun a leng i ka lung a leng i zunfak tuarnak hla pakhat ka vun phan. Kha hlan ne, kha hlan ne, pupa lennak rungcin ne, kha hlan Comkhuang darzam le man zuthlum he riluai mai in silent tonnak he riluai mai in silent ton hai riluai e riluai o mai in silent ton ha Rung cin ne, rung cin ne, run inn le maw chumtua le rung cin. Lungtian va or ṭhingṭhang rem to he an sun he ni ah khun tol le hna he an sun. Ni ah khun tol le hna he an sun ne an sun aw he ni ah khun tol le hna. Hai thlan ne hai thlan ne rawn cum hun ko tho lai e hai thlan. Siam hlei thingtian par phun tling do he hrawng le ne ton hna nuam thlai mai ne hrawng le ton hna nuam thlai mai ne hrawng le ne hrawng le no he ton hna nuam thlai mai. Khuaza ka ruah riangmang ah hin e khuaza an chim thai dong lunglen fa bang e ni luan e thlazei zet tuar ri hlah e ni luan thlazei zet tuar ri hlah e ni luan e ni luan e thlazei zet tuar ri hlah. Hika hin kan rak ra i May thla ni 29 ah hika hin thlacamnak kan tuah Highland Zawl ah. Cu ni ah ka chimmi cu Genesis 28 pahran 19 Jacob cu Beersheba in Haran lei i a kal lio ah khua nih a muiphuat lung ah khin a riak. Cu tikah vanmi an ṭum an kainak hlei sangpi a hmuh. Aw, hika hmun hi hmun ṭihnung a si, a ti. Aw pakhat a theimi cu Jacob na thinphang hlah. Hika ram hi dawkaw kaan pekmi cu si cu. Hika ram hi thase zetin telfa hrinnu sorpa kaan ṭhumh thlaknak hnga ding hmun hma cu a si cu. Cucaah cun ṭih hlah tiah a ti tikah Jacob nih aa tinhmi lung cu a phun i chiti a toih i a min ah Bethel a ti. Cu Bethel timi cu Beth cu inn tinak a si, El cu Pathian tinak a si. Bethel a ti. Cucu ka sermon. Cucaah cun hika hmun ah hi Bethel siseh, kan vision rungcin e, rungcin ni dar ṭha pang kuai ai cang. Kan panh lai cungchin e, cungchin zing len na ram len sung ram len sung zing hmun hla zing hmun khua hung ti law zing e hmun ṭha hung ti e law e tiah hika thlacamnak kan tuah mi hna hla ka rak phuah i atu ah sangṭhen tete min saknak kan vun tuah i khika lungphun tlang i ummi sangte nih zinghmun sang tiah an i sak i thlacam nenh a si cang i an i lunghmuih. Pathian nih a kan umpi. Pathian hmun, Pathian khua, Pathian khua ṭha siseh ti kha kan duhnak a si. Cucu nihin ni ah kan i lawmhnak a si. Hi sau tuk lai caah chim awk tampi ka ngei ko nain caan nih a kan zawh lo caah mah vial cu si lai. Tampi kaa lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Thawngṭha biatak lei ah kan caan kan pehzulh lai i thawngṭha a kan chimtu dingah Reverend Simon Thawng Hmung Bawi Khrih min in kan run sawm cang lai. ကျွန်တော်ဒီချိန်မှာဒေသနာဝေငှဖို့အချိန်ဖြစ်ပါမယ်။တိတ်ခါတော်ရထောင်မုန်းကိုသခင်ခရစ်တော်နာမအဖြစ်ဖိတ်ခေါ်အပ်ပါတယ်။ Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min thangthat ko hna usih. Nihin ah Kan dawtmi ka u le ka nau hna, Hakha Hmunthar Pathian sin pekchanhnak program hna kan vun tuah khawh i hi program chung hna ah kan vun i tel khawhmi hi Pathian dawtnak taktak a si. Minung tampi nih tel an duh ko lai nain a ruang tampi ruangah an i tel khawh lo caan zong a rak um kho men. Sihmanhsehlaw nihin ah hi bantuk caan chungah lunglawm tein nangmah le keimah kan i tel khawh vemi cungah hin Pathian cungah lawm hna usih ti kha Mister Bik ah chim ka duh. Nihin ah kan cozah lei kap in kan upa le hna nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei, upat pek kan in pek hna ti zong kha chim kan duh. Kan Winji Cho siseh, kan Hlutdaw Ukatha cungah siseh, nihin ah a kan telpi khotu kan Winji vialte le a kan telpi kho lotu an dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cunglei uktu bawi an si bantukin kannih zong nih kan uh zong kan uh khawh men hna lai nain anmah zong rian tampi lakah rian a ṭuanmi an si ve caah tlamtlin lonak tlamtling tein ṭhut an duh tuk ve ko nain an kan ṭhutpi lo khawh lonak cungah kanmah lei khel zong in kan i lawm ṭhiamṭhiam, kan theihthiam ko na kan i lawm ko timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့အခုလို Hakha တစ်ပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့လက်တော်၌ဆက်ကပ်အပ်နှံတဲ့အထူးနေ့ထူးနေ့မြတ်တမိုင်းဝင်နေ့တစ်နေ့ဒီဇင်ဘာလ22ရက်နေ့2016ဆိုတာဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟာခါရဲ့တမိုင်းမှာတကယ်တမိုင်းတွင်သွားမယ့်နေ့တစ်နေ့ဖြစ်တဲ့နေ့ထူးနေ့မြတ်မှာအခုလိုကျွန်တော်တို့ပါဝင်နိုင်ရတဲ့အတွက်အခုလိုအချိန်နဲ့နာရီအစီအစဉ်ကိုဖန်ဆင်းပေးတဲ့ထာဝရဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုရှေးဦးစွာကျွန်တော်ချီးမွမ်းပါတယ်ကျွန်တော်တို့2015ဇူလိုင်လ31ရက်နေ့မှာအင်မတန်မှမျက်ရည်ကျပြီးမှစိတ်ကြေကွဲဝမ်းနည်းခဲ့တဲ့အချိန်မှာအဖက်ဖက်ကနေပါဝင်ပြီးမှကူညီပံ့ပိုးပေးကြတဲ့ရက်နီးရက်ဝေးကနေမိတ်ဆွေတင်္ဂဟရများကိုအားလုံးအထူးကျေးဇူးတင်ခဲ့ပြီးသားဖြစ်တဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့အစိုးရပေါ်မှာလည်းကျွန်တော်တို့အင်မတန်မှလေးစားပါတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ထပ်လောင်းပြီးမှပြောချင်ပါတယ်မျိုးမျိုးမျိုးဖတယောက်ကမေးပါတယ်ဒီလမ်းတွေဟာအင်မတန်မှမတ်လွန်းတယ်ဒီလမ်းတွေကိုကျွန်တော်တို့သွားရင်ဖြစ်နိုင်ပါမလားဆိုတဲ့ interview ကျွန်တော်တို့ကိုလာမေးပါတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ interview မှာကျွန်တော်ဗာဖြေခဲ့လဲဆိုရင်မတ်တယ်မမတ်ဘူးဆိုတာကတော့တကယ်ဆိုရင်လမ်းသားမာဖို့ပဲအရေးကြီးပါတယ်တကယ်ပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်နော်ဝေးနိုင်ငံဆိုရင်ဒီထက်မတ်တဲ့လမ်းတွေကြီးပဲသူတို့မြို့တွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ရဲ့မြန်မာနိုင်ငံထဲမှာဆိုတောင်ကြီးကိုသွားကြည့်မယ်ဆိုတောင်ကြီးမှာလည်းဒီထက်မတ်တဲ့လမ်းတွေအများကြီးရှိတယ်တိုးတော်လဲသူတို့ကလမ်းသားမာတယ်ထို့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီမြို့တစ်ဟာခါမြို့တစ်ရဲ့လမ်းမကြီးကိုလည်းလမ်းသားမာမာနဲ့ရေနှုတ်မြောင်းကောင်းကောင်းနဲ့အမြန်ပြုတ်လုပ်ပေးပါလို့ပဲကျွန်တော်အနေနဲ့စီပင်ဝင်ကြီးကိုတောင်းပန်ချင်ပါတယ်ဒီအရာဟာတကယ်မြို့တစ်ရဲ့အင်္ဂါရက်မှာအင်မတန်မှလိုအပ်နေတဲ့အရာဖြစ်တဲ့အတွက်ပဲကျွန်တော်အနေနဲ့မေတ္တာအရင်ခံပြီးတောင်းလျှောက်လိုပါတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ရဲ့စီပင်ဝင်ကြီးကိုကျွန်တော်အနည်းငယ်မေတ္တာရက်ခံချင်လိုပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့အတူတကွခွန်အားယူမဲ့ကြံပိုက် nihin kan dihlak thazaang lak ti awk ka duhmi cathiang ka van rel ta lai. Psalm number 121. Tlang khi ka hei cuanh i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti. Bawmhnak ka hmuh dingmi cu Bawipa sinin a ra lai. Van le vawlei sertu a simi sin cun a ra lai. A ka hupphengtu cu i ṭhang peng ko seh law ka tlukter sawh hlah seh. Israel hupphengtu cu a ngu bal lo i aa hngelh bal lo. Bawipa nih a ven ko lai. Nangmah huhphenh awkah na pawngah a um ko. Chun ah ni nih harnak an pe lai lo i zan ah thlapa zong nih harnak an pe ve lai lo. Bawipa nih thihnak chungin an huhphenh lai i him tein an chiah lai. Atu in zungzal tiang na chuah ah siseh, na luh ah siseh, aan zohkhenh zungzal lai. Cun a bawmtu ah Jeremiah dal 30 le dal 3 caang 3 zawn te ka rel lai. Na ka auh ahcun kan leh lai i a nganmi le a thukmi thil, na hngalh bal lomi thil kha kaan chimh lai. Caang 11 zawn in Sihmanhsehlaw hi nu ah hin thanuamnak thawng, lunglawmhnak thawng, nupi ṭhitu aw le a mo aw cu theih an si ṭhan lai. Mi nih ka biakinn ah lunglawmhnak laksawng an rak i put kha hla in an sak lai. A lianngan bik Bawipa lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun, an ti lai. Hi ram ah hi ram cu hmasa ah ka rak rumter bantuk khan ka rumter ṭhan lai, tiah Bawipa nih a ti. Hallelujah! Nihin ah ka dawtmi ku le ka nau hna, hi ram cu Bawipa nih hlan ah ka rumter bantukin ka rumter ṭhan lai, tiah a ti. Cucu nangmah le keimah caah a si. Nangmah le keimah caah hlan ah ka rumter bantukin ka rumter ṭhan lai. Hika hmun cu lunglawmhnak aw thawng, thangṭhatnak aw thawng le nupi ṭhi tlangval pa aa lawmhnak le monu aa lawmhnak biakinn ah laksawng an rak i put lai i lunglawmhnak hla an saknak aw thawng in ka khahter lai. Cun Bawipa cu a ṭha, a ṭha tiah an ti lai, a ti. Dawtmi u le nau hna, kan zaten kan Bawipa sinah lunglawmhnak zapei beng ti hna usih. Ka lawm. Si. Nihin ah hin David siangpahrang pa nih tlang khi ka hei cuanh i khuazei in ah bawmhnak ka hmuh lai tiah a rak ti lio ah khin David hi siangpahrang nganpi a rak si cang. Siangpahrang lian ngan ngai a si cang. Sihmanhsehlaw cu siangpahrang nih hin Zion tlang ka conh tik paoh ah khi tlang ka conh tik paoh ah khuazei in ah bawmhnak ka hmuh lai tiah ka ti tiah hla in a sak. A sullam cu minung kan nunnak ah hin zei bantuk reng kan va phak zongah zei bantuk dirhmun kan va phak zongah a caan a caan ahcun harnak le ngaihchiatnak, muihnak le ceunak, sannak le niamnak, zatlaknak le pulcupnak timi nih hin mi vialte hi a kan len cio i a kan panh ciomi lawng te kha si. Cucaah cun vawlei cungah khi minung a simi paohpaoh hi harnak kan rak tong cio. Cu ve bantukin David nih hin cu bantukin a nunnak chungah khin ral teinak nganpi a ton caan um i cu ralram ah lungrethei ngai in mitthli tla in a um caan zong kha rak um ve. Cu bantukin a um caan ah khan David nih a lung a fiang tukmi cu keimah hin ṭhawnnak um lo i Bawipa ah ṭhawnnak um ti kha a hngalh caah hla in a phuahmi cu aw tlang khi ka hei conh i khuazei in dah bawmhnak ka hmuh lai ka ti tiah a conh. Cucaah cun cathiam pawl nih Baibal thiam pawl nih an timi cu David cu nikhat ah hin ui sarih lengmang hi Pathian sinah thla a cam a ti. Ui sarih lengmang thla a cam an ti. Cucaah cun ka dawtmi kule ka nau hna nihin ni Hakha Thar hun ni ah hika hmun hi mun thianghlim siseh, hika hmun ah hin Bawipa hi um seh law, Bawipa biakamnak cu kan cungah tlung seh law, cun Bawipa nih hlan ah a kan rumter bantukin atu zong hi rak kan rumter ṭhan seh ti kan duh si ahcun Bawipa sinah hin thla cam hna usih. Bawipa sin in thlacam hna usih. Nizan ah pum ah kan rat pah ah kan nu he kan nupa lawng kan si kan ra i khua ka cawn i ka lung chungah duk tiah a chuakmi cu zeicahdah khuachung pawl hi khuahlun pawl hi hika tlang ah hin kan rak pem dih hnga? Khua ka ruat. Kan nu nih a ka timi cu ka dua vawlei pei a cimh cu ti. Sala hlan zong a cimh khawh si ko ṭung zeicahdah atu thengtheng ah a cimhter. Ka lung ah chuak ngaimi cu Wunji pawl ei-ya hi ka an rak thawn i Wunji pawl hi nan kilhkamh hna lai, Wunji sang nan si lai tinak ruangah hin Pathian nih hin an thawn ni hna le a kan thawnmi si ko rua. Cucaah cun Pathian nih hin thluachuah a rak kan pek ziar ko hi. Pathian nih hin kan hngalh lo kar te hin tinhnak a rak ngei ziar ko hi. A tenaunak hmun ah um ti hlah u, nan tenau tuk lai. Hika hi vunji pawl an um cang hi. A sannak hmun si hi. Mah ca cun zaangfak nan si, nan tenau tuk a ti. A tenau deuh deuh vialte a kan khomh dih cu mu. A sor lai kha khom lo cu. Cucaah cun nan ngaihchia hlah u, i lawm u. I lawm u. Cucaah cun Wunji sang a sunglawi bikmi, a sang bikmi atu ah kan sipin pawl zong nih an vun kan chimh cuahmah i Zeidah kan tuah lai, zeidah kan tuah lai an vun ti, an vun timhtuah tikah hika hmun hi hmun ṭha bik a rak si ai. Cucaah cun Bawipa nih nangmah le keimah caah hika hmun hi a rak timh cangmi a si timi te kha pakhatnak ah theih ka duh. Cucaah cun i lawm hna usih Bawipa sinah. Nihin ni hi hmun ah hin lungawṭawmnak ngei hlah u. Hi hmun ah nan umnak ah hin, hika hmun in nan riahnak ah hin ngaihchiatnak le lilennak ngei ti hlah u. Bawipa sinah i lawm peng u. David nih khuazei in ah bawmhnak ka hmuh lai tiah Bawipa a cuanh bantukin Bawipa lawng kha cuan cang u sih. Bawipa lei lawng kha hoih u sih law Bawipa sin lawng te bia chim u sih timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Pahnihnak ah Daniel chungah Nebuchadnezzar siangpahrang hi mi lianngan ngaingai, mi ṭhawng ngaingai a si. Daniel dal li caang 30nak kan zoh tikah Nebuchadnezzar nih in khuapi cu a tlak i khua nganpi cu a ser i cu a vun ser dih tikah a vun conh i aa lawm tuk i a chimmi cu hihi a si. Hi khua hi keimah ka khua, keimah nih ka sermi ka lianhngannak a si tiah Nebuchadnezzar siangpahrang nih Pathian sin tuah lawmhnak chim loin keimah nih ka tuah timi amah lei thil sinak kha a vun i langh sual ciammam i Bawipa ngaihchiatnak a cungah a tum chawt. Bawipa nih zei a ti? Nebuchadnezzar nangmah cu caw bantukin ram kum sarih chung na tam lai i na hmul a sau lai i na tin a sau lai tiah a ti. Nebuchadnezzar siangpahrang pi a lianngan tukmi pi cu u le nau hna caw bantukin ram a ṭam taktak kum sarih chung. Saram bantukin a tin a sau, a hmul an sau dih. Cucun cawtum bang Nebuchadnezzar cu a rak um. I cucaah cun dawtmi u le nau hna, kan nih nih Pathian sunparnak kan hmuhmi, Pathian thluachuahnak kan hmuhmi ah khin nihin ah pahnihnak chim ka duhmi cu kanmah thil sinak, kanmah thil tuah khawhnak a si tiin ahohmanh nih i porhlaw hlah usih ti kha ka duh. Bawipa sin lawngah hin lawmhnak bia hi chim peng ko hna usih. Bawipa sin tu ah hin ngol lo tein i lawm peng ko hna usih. Bawipa sin in ngol lo te kan i lawmh si cun Bawipa nih hlan ah mipi pa ah a rak kan ser bantukin atu zong hi a kan ser ṭhan lai timi kha nihin ni caan ah phuan ka duhmi si. Nebuchadnezzar nih cun mah khuapi hi keimah khuapi si hi tiah a ti tikah cun Nebuchadnezzar nih a rak tlakmi khuapi ah cun amah lila cu cawtum bantukin ram a ṭammi nun ah a nung ti kha nihin ni ah a pahnihnak ah chim ka duh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, a pathumnak i chim ka duhmi cu cu bantukin Bawipa cu a nungmi a si caah i porhlaw hrimhrim hlah usih. Nangmah le keimah thil ti khawhnak a si lo. Bawipa thil tinak a si. Bawipa dawtnak a si. Bawipa lianngannak a si caah Bawipa sinah hin ngol lo tein thla kan cam hna lai ti kha nan ni he cah kan duh hna. Cucaah cun nihin ah hin bia panga te hi in fut hna ning ti ka duh. Hi bia panga te hi in fut hna ning law, hi Hakha khuathar ah hin, Hakha hmunthar ah hin, Hakha hmunthar i a ummi fanu fapa vialte nih kan nun chung vialte i cinken usih law, kan techin kan fapar tiang hi cawnpiak camcin cang hna usih ti ka duhmi bia panga a um. Cucu pakhatnak ah na Bawipa na Pathian kha ṭih. A pakhatnak ah na Bawipa na Pathian kha ṭih. Fear him. Na Bawipa kha ṭih. A pahnihnak ah cun na Bawipa na Pathian a nawl kha ngai. Obey him. Kan Pathian a nawl hi ngai hna usih. A pathumnak ah cun amah kha i bochan u. Bawipa hi i bochan hna usih. Trust him. A palinak ah cun amah kha bia hna usih. Mi nih Pathian dang zei a si ah zei a si ah an ti len zongah kannih cu a nungmi Israel Pathian, Abraham Pathian, Isaac Pathian, Jacob Pathian hi bia peng hna usih. Worship him. Amah kha bia peng hna usih. A panganak ah cun a sunparnak caah nung hna usih. A sunparnak caah nung hna usih. Glorify him. A sunparnak caah nung hna usih. Hi bia panga hi hi Hakha hmunthar i a tlongleng i a ṭhu dirmi Fanu fapa vialte nih kan techin kan fapa tiangin robia ah chia cang hna usih law cu nih cun a vun chim hnga dingmi cu Bawipa nih Jeremiah dal 30 le dal thum caang thumnak ah ka au u kan leh hna lai. Nan hngalh bal lomi a thukmi le a kaumi kha kaan chimh hna lai tiah a ti hnu ah hi hmun ah hin tu hnu ah cun lunglawmhnak le thangthatnak lawng tein a khat lai ti bantuk hi hi fing le tlang i ummi Hakha hmunthar hi thangthatnak hmun thiang ah Pathian nih ser hram ko seh. Pathian nih nan dihlak cungah thluachuah in pe ko hna seh.